Selanjutnya, materi jilid 5. Yang pertama, tashil. Contohnya, wa jamiu, a jamiu, wa arabi. Boleh dibaca tashil atau ibdal, yaitu al ana wa qad kuntum bihi tasta'jiluna. Yang kedua, ismam dan ikhtilas. Contohnya, la ta'manna. Selanjutnya yaitu imalah. Contohnya, bismillahi majreha wa mursaha. Saktah. Selanjutnya saktah. Saktah, contohnya mimmarqadina hadza kallabal rona. Selanjutnya yaitu shod dengan tanda sin kecil. Contohnya wayabsutu bastotan amhumul musaytiruna bimusaytirin. Selanjutnya yaitu huruf yang boleh dibaca fathah dan dhammah, yaitu dha'fin, dha'fin, dha'fan, du'fin, du'fin, du'fan. Selanjutnya yaitu huruf alif. Alif terletak setelah fathah harus tetap dibaca panjang. Contohnya wa ma dhalamuna an tohiro. Selanjutnya alif terletak setelah fathah di akhir kata dibaca pendek. Contohnya liyabluwa, liyarubuwa, litajluwa, au ya'fu, fawari, qawari, romiu, fiddah, wa thamuda. Selanjutnya, alif terletak setelah fathah di tengah kata dibaca pendek. Contoh, li syai'in la yab'asu wa la tai'asu. Selanjutnya, huruf waw. Waw yang didahului dhammah tetap dibaca panjang. Contohnya, ulahuma, ulakum. Huruf ya dibaca panjang. Contohnya waroi, walai. Ya dibaca pendek atau dianggap tidak ada. Wa malaihi, wa malaihim, fama afain, nabai. Selanjutnya ya didahului sukun. Contohnya biaidin, dibaca biaidi. Ya yang tidak tertulis. Contohnya atai,